Sine, nek ti sa srećom da bude. Po legendi, kaže se da je šumsko i pastirsko božanstvo Pan potrčao za nimfom Siringom, koja je skočila u reku i pretvorila se u trsku. Pan, očajan što ju je izgubio, od te trske napravi sviralu i na njoj odsvira svoj prvi zov za nedosegnutom lepotom. Za srpski narod frula ima poseban značaj. Ne zna se da li su je Srbi doneli, došavši na ove prostore, ili su je ovde zatekli od Ilira, Kelta, Tračana, Vizantinaca i ko zna još koga. Srbi su dobijali i gubili ratove, osvajali gradove, ali frulu nikada nisu gubili. Ona je deo njihovog neba, neba ratnika i pastira, satkanog od gipkih tonova tuge. Frulaška me pesma zove da siđem niz dolove, da zasviram pesmu staru koja se čuje u mom rodnom kraju. Gora šumi, lišće trepteri, u mom selu svi su veseli, kraj izvora frulu sviram, volim stado i pastira. Oj Zlatiborska bistra vodo, od tuda sam i ja rodom, frulu sviram od malena, kraj tvog izvora nisam ostao žedan. Na takmičenja idem rado, da me slušaju staro i mlado, sa frulom sam se rodio, sa prirodom srodio, sa pticama glas menjao, a na saboru pobedio. Ja sam Aco Marković, frulaš i dvojničar iz sela Željine. Ja se bavim ovim instrumentom, ima 15 godina. To sam počeo da sviram od malena, možda od 8. godine. Uz stado, što kažu, u stoku. Kad sam bio mali, to me dosta interesovalo da se sa tijem bavim.
Mislim, kao dečak nisam se odvajao od ovog instrumenta, jer sviram dosta iz duše i ono što osjećam u sebi, neku muziku što sam se srodio sa tijem, ali nikad se neću se odvojiti od ovog instrumenta. Mada sad, što se i dalje tiče, što se bavim ovim instrumentom, išao sam na mnoga takmičenja po Srbiji, osvajao sam dosta nagrada i priznao sam na svim saborima frulaša Srbije. Malo ću reći o sebi, neke detalje, kako sam počeo da sviram. Tu kod mene ima, to mi je jedan čiča, on se zove Mitar Marković, on svirao je nekad trubu, sad ne svira, ali svira dvojnice, isto drveni instrument. On me je učio baš ovdje blizu, ima njegovo imanje, livada, kad je čuo stado, a ja sam bio dečkić, preko puta te livade čuo sam goveda. I odjedno me minula želja, kad sam čuo tu svirku njegovu, nešto me je privuklo njemu da zavoleo sam taj njegov ton, tu melodiju, da nešto i ja da naučim, da mi pokaže, i tako sam učinio, uradio sam dosta sa njim nekih kola koje mi je on pokazivao, pesama, izvornih, trubačkih, tako dalje, da ne pričam. Ali dosta sam sad, što kažu, imam svojih ideja, moje muzike što sam radim, komponujem i tako dalje. Ja sam samouk, sam sam počeo da sviram kao dečačić, mada sam imao malo pomoći od ovog čiče, on me je učio na dvojnici, ali ja sam frulu sam počeo da sviram, kasnije sam se opredelio za nju. Dosta me je vezivalo nešto, ta melodija, ti zvuci, te frule, kada sam počinio, kada sam slušao veće umetnike, Boru Dugića, jer dosta sam imao te privlačne tonove, te frule koje su me privlačili, topio sam se u tim zvukovima i sve sam čekao kada ću da budem neki umetnik, kao na primjer Bora Dugić, da ne pričam dalje. Ali možda sam na pravom putu sada uspeo da dođem do neke granice, da uradim nešto što je za jednog, reklo bi se, za jednog velikog umetnika, za naš kraj. Mada kod nas, na Zlatiborskom kraju, Užičkom, nema ovih umetnika na fruli, na dvojnicama, slabo. Pretežno Čačak, Kragujevac, taj deo istočne Srbije, dosta ima tih umetnika koji ljudi rade, stalno vežbaju, idu po takmičenjima, koncertima, programima, tako dalje. Mada ja sam mogao da sviram i trubu i možda i harmoniku, šta ja znam, ali dosta me frula, što vam kažu, obdarila i dosta sam njoj, za nju sam vezan dosta, jer imam nešto što je veće od mene. Nalazim inspiraciju u prirodi, u mom zavičaju, sve ono što me okružuje oko sebe. Znači, vezan sam čisto za prirodu, jer ono što radim, što sviram, ja to volim da uradim čisto u prirodi, negdje pokraj reke,
pokraj neke livade, pašnjaka, pokraj stada. Jer je to sve vezano u sklopu jedno uz drugo. Dosta je interesantnije za što bi se reklo, i za gledanje, i za slušanje, i za sve što je, mislim, i priroda stvorila, i da ne pričam dalje. A ima li inspiracije možda u lepim devojkama? Pa ima, ali mada sad je za lepim devojkama slabo imam vremena. Dosta sam vezan kući, tako imam, ja radim dosta drugih stvari, što nam kažu, na selu, kao poljoprivrednik, zemljoradnik, stočar. Dosta sam vezan, što nam kažu, i za kuću, i za roditelje, i za sve ono što je vezano za seljaka. Ima li mjesta tu za devojku, za ženu? Pa ima mjesta, samo slabo ko na selo, da što bi se reklo, ima dosta momaka ovdje kod mene, ali slabo se koji da se žene. Neće niko na selo, slabo. Pa evo ti si sad popularan, veliki si majstor frule. Hoće li koja da dođe ovdje u selo? Pa ništa se ne zna, možda se desi. Što ono kažu, za neku godinu možda se desi, ako Bog da, da se, što nam kažu, oženim. Ja nisam još ženjen. Ja sam 74. godište, 28 godina imam. Imao sam dosta prilike, išao sam po celoj Srbiji, obišao sam svet, ali sve ima, sudbina čovjeka prati, ali možda će doći i taj suđen dan. Na primjer, čovjek kaže, nikad ne možeš da pobegneš od sudbine. Pa možda će neka doći za frulom ovdje u Željine. Možda se desi, možda se desi. Nekada je Zlatibor budila truba, a uspavljivala ga frula. Danas knjiga je spala na par slova, a seljak na par volova. I narodna muka se bez pesme pastira i zvuka svirala sve teže podnosi. Pa eto, obdržala nas je pesma u Željinama kad se kosilo, kad su bile nekad mobe. Kosači kosili, skupe se po 20 kosača, ta je pesma bila, pa mobe, pa igranke bile, pa tako je se omladina obdržala bila. I tu je bilo veselja na njivi i bilo vaširi, su bili vaširi, igranke. Narod je možda se živi, zgodno živio, lepo. I tako je to, i čobanske sve pesme vladale, sviralo se na dvenice, na frulu, svirači su svirali mobe, na svadbe, svirači, trubači su svirali, tako je to bilo lepo, samo sad je malo zaginulo što nema omladine. Pa jesu li dvojnice i frula baš seoski instrument ovdje? Pa to ti je čobanski instrument, seoski instrument iz starine, počela je frula iz starine, pa su počele dvenice, sve to čobanski krenulo. I ja sam to volio, čuo sam ovce, koze, volio sam da sviram. Prvo sam počeo da sviram u dvenice, u sviralu nisam znao, nisam učio, a dvenice sam znao super da sviram. I danas dan volim da ih sviram. Šta predstavlja taj instrument za vas, seljake ovdje? Pa predstavlja lepo, vole to čuti čobanina kad svira kod stoke, predstavlja tako. Nekad je bilo to kao radio što je u kući bio. Onda je bilo, voljelo slušnu svirače, čobane, pastire ove koji su čuvali stoku, slušnu i voljelo je to narod da sluša. Danas toga sve manje ima. Pa manje, retko se sad rađa, to neće da uči omladina da svira,
Hoće ovako na neđe mjesta u trube, sviraju harmonike, a te svirale i redko ko, i dvenice. Nema. Ne interesuje omladinu toliko da svira. Ovo sam kolo ja snimio, ovo se zove kolo Vrbljanka. Ja sam ovo snimio kolo i komponovao. Sada čujete kako svira Mitar Siljak, ovčar sa Zlatibora. Jesu li vas pastirice slušale? I pa voljele su me djevojke. Voljele su me djevojke kad čuju dvenice u svoje vreme. Slušale su i voljele su i na mobama sam svirao, na prelima. Uveče na prelima sam svirao, kolo igralo. U mojoj je kući najviše bilo igranki i prela. I tu je bila povelika kuća. Sastane se po 20 djevojaka, žena, oko 40-50 duša je bilo. Pije se rakija, igra kolo, predu, žene pletu, djevojke, sve je to tako išlo. Pa je li put do ženskih srca bio lakši uz dvojnice? Pa kako nije, on njima je puno srce bilo, pobacaju preslice i igle, čim čuju dvenice i ne pletu svu noć, nego počnu kolo, odmah kolo igralo i pesma. Zaigra im srce devojke? Zaigra im srce i posle pesma ide, lepa pesma ide uz kolo. Sve pevamo i sviramo. I kolo samo ljulja. Sada ove omladine nema malo i slabo to ko uči na dvenice ni na sviralu. Jedino ja što sam mog sinovca naučio, Aca, da svira na dvenice i sad evo dosviramo sad jedno kolance, Užičan. Počet ću. Sjećate li se vi nekad kako su u selu svirali pastiri u dvojnice i u frule? Sjećam. Kako je to bilo nekad? Lepo, prelo zovne, prelo, mobe, tiliče, ona svirale, ona dojenice, i ono, kolo igra, zovnemo prelo, cele noć pletemo, poturamo iglu i presce, kolo igra do... Boljeno sade. Ma haki Da se. nema nikoga. Ja, haki, to je bilo tako. Do posle ponoći sedimo. Onda je bio A živ. sad to više nema? Pa ima li red? Ne. Ko koga ovako voli, on ga zovne. Ne. Ja.
Frula za sve mlade srmom zvuka veze svet, gde zvezda čednosti kroz mrak greha snima razigrane vetrove i krilate čeze što lete kroz vilajete zvoneći praporcima.